Witz Nummer 30, Amputatioun, Wann der um Liewe wëllt bleiwen, da musse mer iech äert lénkst Been amputéieren, seet den Dokter ganz besuergt zu sengem Patient. Kee Problem, wann et soss näischt ass, da kënnt der direkt ufänke mat der Amputatioun. Ech duecht schonns, dir géingt mer lo d'Fëmme verbidden. Witz Nummer 31, An der Schoul, Schoulmeeschter, Firwat ass d'Auerzäit an Amerika net déi selwecht wéi hei zu Lëtzebuerg? Pitti, Well Amerika réischt méi spéit entdeckt gouf. Witz Nummer 32, Op enger Bänk, Eng Fra setzt sech an engem Park op eng Bänk fir e bëssen ze raschten. Hei kënnt e Clochard op se zou a freet se, An, Maisschen, wéi wier et mat eis zwee? Loscht op e klengen Tierche mat mir? Sot, Lauschtert mol, Monsieur, ech si keng vun äre Frëndinnen. A firwat hues de dech dann op mäi Bett gesat? Witz Nummer 33, E gudde Stot. De Secret vun engem gudde Stot besteet aus 4 Wierder, Du hues Recht, Stippi. Witz Nummer 34, Op enger Bank, Moien, ech ging gär mat ärem Chef d'Agence schwätzen. Dat geet net, deen ass net do, hien huet haut missen op d'Geriicht. A wéini kënnt en nees zeréck? Den Affekot mengt an engem bis zwee Joer. Witz Nummer 35, Sech bestueden. De Pitti freet säi Papp, So, wéi vill kascht dat eigentlech fir sech ze bestueden? Dat kann ech der net soen, ech sinn nach ëmmer am Gaang ze bezuelen. Witz Nummer 36, En Zahnstocher. Garçon, en Zahnstocher wann ech glift. Hutt nach ee Momentche Gedold wann ech glift, am Moment sinn all eis Zahnstocher besat. Witz Nummer 37, Keen Doping. Et ass elo offiziell, et gëtt keen Doping méi um Tour de France. Den Tour fänkt dowéinst dann och an Zukunft schonns am Dezember un. Witz Nummer 38, An der Schoul, Jimmy, kenns du den Ärmelkanal? Neen, leider net, mir hunn nach ëmmer keng Satellittenantenn. Witz Nummer 39, Bronchitis, Dir hutt jo eng terribel Bronchitis, waart der beim Dokter? Neen, se ass vum selwe komm.